Nos a bin haya un paskin, palabra arcaico, un paskin, un carta den nos postbus, caminda cu nos a bin realisa of ripara cu mientras cu aña pasa y comienzo di aña aki, grupo di ambtenaar a goza, parti den dos, di indexering, nos a bin wak cu nos enfermeronan den sector di cuido medico no ta conta cu e mesun, ja, con ta bisa, e suerte aki, no ta conta cu e mesun suerte aki. Esaki ta algo di lamenta. Pakico nos ta lamenta esaki? Pasobra nos ta ripara cu segun ABV, cu ta e Arubaanse Bond voor Werknemers en Verplegende Instellingen, a hasi peticion pa nan miembronan y tur esnan cu ta traha den cuido medico haya indexering, manera e ambtenaarnan a hasi esaki. Y nan a hasi peticion aki na analogia di 2012, caminda cu e tempo e ambtenaarnan haya indexering, a nan tambe a haya indexering como empleado den cuido medico. Loke ta straña mi ta, ta straña nos como fraccion ta, cu ultimo siman nos a tende cu tin un a hasi recorte, desde cu despues pandemia a hasi recorte den AZV. Cu nos ta papiando di riba 100 miyon di surplus. Dus, kico ta e motibo pakico enfermeronan aki no por haya nan indexering? Nos sa cu costo di bida a subi. Nos sa cu e hendenan aki, enfermeronan aki, ta tata y mama di famia, cu tambe tin cu pone cuminda riba mesa. Nos sa cu e enfermeronan aki, ora cu Aruba tabata den e pior momento di historia, nan a percura pa sali laga nan cas un banda pa bay yuda pais Aruba. Nos tabata tin momentonan hopi dificil, caminda cu nan a sacrifica nan bida, nan pa medio di nan profesion pa yuda nos como hende, yuda e pais aki sali padilanti. Nan tabata e prome liña, caminda cu nan mester a confronta cu un pandemia, un enfermedad cu e tempo ey nos no tabata sa con pa handle cu ne. Dus, nos como fraccion di PPA ta urgi gobierno actual pa, ya cu nos tin un surplus, nos ta hopi orguyoso di surplus, pa nos por duna merecido aumento den forma di indexering, den salario di e enfermeronan aki.